here no wasanka eda nyame ya doma Adwoada Easter Monday eye fufuo party team enti fufuo bia style bia de be ma on say ye menkan fufuo body fufuo baye fufuo ede na ope de we here no wayo fabra ne be di free fagu account mu so ati say Kenya say nana edu twumu anopa mechia wo nana wo ya ade pa ye fufuo party say abanche ne body no ne ade tinana mwakwa ba anopa yi nti so ati enka fufuo party baso tinana de oye do da no eno so ye twa se obeye wo de ma VIP anyame adom ye nsa betumi akanti anopa yi ye chia wo nkwaso nyame hira obebre ne ne wo ye wo edi kan wo de abanyina nso ye da mo ase wo fa wo de ma ya enye late banchi body menken na obenya fabreye na ye mfa nsom ya hoho nsuo so na wo a medofo fabreye na ye bede wa CP fufuo party ye number no medofo de beto ase na fe wonso watumi afre de wo no na ye said to me aka na sabre de me wo ye Faith Homeopathic Hospital for ewa ha wo mo eba beboa ye na ansana fufuo party beba so ye se onya apomodin pa se uni apomodin pa be watumi adi fufuo na na ye nti ne Faith for ewa ha pato me mo akwa ba na bibi aboko de Dr. Kofi Amponsani na Dr. Abigail so enie na Dr. Boatin so se no ho ye na ase na adwuma mo so koye de bibi e koso fa de nyame ase mama fan show ba na se na odi ya wie pe che nti do ga ne ye hwede ene ye beka bibi afa ma ye mfichi kono nti me de enchia kese ma ya hwefo nyina asamre abribia na se ebnada no pe bia se yehia se ya na ye kaka ye hu kakrafa ya pomuden na ene ye ma no asema meka se ye mfichi kono eye ohaw bebre na enemu na se ye nemu nti no obi o hwa se de ne de be no ofin so eye okay but na entisa o hwa ye fe bibi se heavy periods anase menorrhagia ubon se menses no month ne so ebepa bebre ede obetimi a change ne ho be 4 more times enye sa na wo se echo at least say ye measure with tablespoon na wo se bi enya be 3 tablespoon for a day but eba bebre e was so say there is a problem ebi kwa na bibi wo wumbunim but unnim nti se 1 2 1 na mo anhwehwe mu a unhu ebre bia ebetetu ntu bon se ne menses ne ebetwam bia na nipa no eluki pale anase waye hoya ensese sa na echo anase obi ohon ma efe bi se irregular periods anase an ovulation eno no ebi ana hormonal changes bi aba ni peduanim nti no se na ewo senka menses no eba no anase time ewo se eba no masa nti time bia no onya no before the time time bia se esote time bia esote I no so no enye normal they say be on my can be say amenorrhea and I say absence of menstruation macra and I say be a becha wo mu some month and sana ba enye sa na wo say echo amenorrhea nema bebre na cause e be okwa na emotional stress it me cause sa amenorrhea no enti me so sa me ya wo hwe yan na say uti yan kan sa wo how ya ye boboso yi e wo say uti ni yi na say uhu bia e wo say entem na utu hu America and say oko ayarisabia Faith oba yebedi hu dwuma te se obi ohon ma onya painful menstruation anase be can say dysmenorrhea eba anase before say be ban pains anipa no ebe fam pansa na ade no aba anase eba obetimi adadema for days na ebetwa no ansana on say nipa no aye active enye normal ebi okwa na pelvic infections na air causes but unim nti se 1 2 1 na mo ama ya anya hwehwemu bi enhu se ade we na causes tem bia omenses ba pe opie ya na obi enhu se omenses no aba na obi o no mo so delayed periods no obi o ha matiti ne ye nuano ma pa wo no nti se bi o no ma 5 weeks 6 weeks na se emma ya ofin so e bia wanyinse but e bia na enye awo esan se tem bia wadwen wo so nti affect hormones no nti na amana delay nti time a ebeba no bon se ebeba heavy beba bebre na se beba in clot ti nipa ni ho so menya miscarriage menyinse na menya miscarriage but na entesa so nti no eye nema bebre na ekoso ye menstrual cycle no nti sa me ya o hwe me na se utie mi no
tutu anamon bra faith ye won fidie ahoro a ye de behwe saa de we say nyina ehu the exact cause ama menstrual cycle no aye basa no me yetimi etu ho anamon e de ama last week me buy na make can be fa koko ho eye pause eno so etimi affect o menstrual cycle no e ma no eye basa koko no sunso na de manipaduan eye bebre oba esan mo watenka esan ekofom kra on sen neten enti message se same obi a wo hwe me ana wo tie me se de me di kan san sunso we nyina se hu bi onipadua ni mu a enka se eye normal na enye normal e wo se ututu mrika entam na de wani che faith na bibia e wo se ye de boa obi a ye de boa asat last Saturday ya ye the client bi brem oba odakam ante fi odamu flat say adan a ontiment na se enam so how adan ti ontiment na se so se neto koko apapa ya mane abehihye neto won ntino atena se de ogina ntenti sam se dabi mo fa ni coffee ya man first aid machine bi we de ni kwotena so esiesie honom kakra ofi honom bedru mani ma watena se enam se ono watena se o se ansa na yetimi ahwe ntino saa how we so obi wa otine to saa ekeka no kwa anase se pa na adwundwum na ewu a na aye ekeka enti saa me na mabonti enti oto emo bi nhwe onka se mesro to anamo ebra na koko no edi nipa nya bebre obi nani obeposa obekomo a yese eno na akose saa de enti mesro se dede bia me ba meka ene aniwa no ehia because onipa ene ne okane enti se wanti mi anhwe ni yi na se wanhwe so yi na se edumu a eye eni bresem enti mesro samre faith de oba se fa wani wana se emfichikomu hawa meka ho asem kokoi uni ha oba ye behwe ni nyina ama enti Dr. Mponsan so wa ha odibi ebeka ho don pache yentie we me da sisabe be chiatie fo ne ahwe chiahwefo nso na ye da nyame se fu party nso bre ya so amna ba ahun se kuma se de no ye sponsor enti no last year ye boa man ko fo didi kama pa because didi kama binum do enti ye free screening yes ye free screening no ase nso oba ye screening we be sa moduro enti eduro no fa utum se oyem da ho na wo mo ba no magi no bi o mu hye fufudie na so utum se ampa ebi di obi twa aduane no abaka so de ko to obi chance ma fi ni pa de bidi o mena utum so obre but utum se wo be di na wo apomden no wonu toso utum didi kama na ya na emenije se afibia no fu party ni koso na obehwe se last year na kofidima nko na ne ma mefenum ne asanka de bios man num na na dwantoam na nyina ka bom na ye na nipa ye free screen ne nipa dodo na sala e be machines ne ho abeche komapom dia na tisa no de ti this year so yiginam ti we kumase de na making yiginam dendende na de tie ne say on say apom de hu hia mo bia ye nipa ba ko pe cause ya ye nipa no de ye didi a ye hu me ye sori ne de edi ebe yare ya di obi ro betimi aka so onyare da because obi timi ka se me bra wu ye de no onyare nyankopon wan ye ne sa obi akoda eda ya mu amo no eja antoni mu amana anhye wo nsu amfa no wo so onyare edi ade na bi sise obi timi ado wa bra onyare oyare but ye ni pa won se Ghana for ka se ye mpeche ka ko hu ya de ana me hyehyemi but ye wadru ho ntu hu na ye hye be bim ne ho ye wonu ho e na de bia ye bia obanfo a hu bi ya de ya wo unim se mai bi obae ho osi kobe 4 days na ontimi nyonso oda nyonso na beta na yase na ehyaase firi bia bi oba ono ekana no musem osi ehyaase no na nyonso ne mayi onsa kane ne yosku mu kra no utimi nyonso na nyonso no opija kosurisia na obi ewura ase na wokwa aba no osa bi wura ase ni nyina na nyonso na ekoso na utimi se ampa nyonso no modden ẹnti na mpanyimfo ka se sa wodwonso kufa akwa eni twagu dwonso mo odi etimi tutoku wo fomo bo obi dwonso no obi timi gina wa se ya sha se ya kase na dwonso ne mai na ochimo betimo a dwonso ne ma bi o betima ketuwa bi aba oti nka se bia kam atema last week ya sorry free ha no ya sorry na ma bi free o free no se o ka se free buchi na onim ni kotodwe no o se no twika ogana no tu kwa akoye ni kotodwe no dia ye no college na ejwani we no ni nyina san fi ho na he nipa embo me ba na area no me fa na ba ne tuja me fa na ya emre ne ya asumpo ka na asu enti no number no ye 0244 58
3859 0244 583859 and now bit me afraid we 0540 71 0940 0540 71 0940 and now 0547 578494 0547 578494 Mr. Dem di twa to no say mo pom di hu hia na hwe odwun so semi hwe osi kire sugar level no hwenie hwe wani ye wa pom di no e ma diabetes nyene mo so e ma stroke encounter them e mo anu ntia ansa no aba ye free medical screening but that fidiem so check woni pedua ne hwe woni pedua de ha ni pedua no ya de bi woni pedua bia ye behu ye hu so e waduro ho ye okwan ahodo pie fa so saya de ya ja walls about body de ya ji bebrebe ebi okwa no ba ya de no onu onim ya de kro efidie no beche ibu ese ye massage no ese di talk fa twi finfin ni peduam e wo se ye mna do ye kwa hodo pie de se ya de oba ohobeto amishram yada say enti Faith Homeopathic Hospital na yete one more enkanenne yakasa edefa this menorrhea na say ene de menstrual disorders onsabuo no aye no ho bibie wo ho Mr. wo sa challenge na numbers no afre no matumi aboa me do won mo komo no me di si na mom kel 362 paste no na family no mu hia wo fie na wo de atwi sen ama wo se no aye kama ayi kaka na simu nyarwa nyina afri ho se be ya kasa obi antwiniti enkwachiri sanso ne wo kel kits eye nkura de emfa wo de no twitwi nkura no de ye wo nkura de ho from 2 to 6 years wunya kel kit toothpaste no bia no so bon ho ban na kel chocolate toothpaste no so obia na eye bidie unim de bidie ye ene ye de afa duro no mu twiwosi a epo na kama fefefe e ma no ye white it is a dodo pa na wo pa to dia frekel toothpaste for it was 0593 809227 0593 809227 and 0246 865798 0246 865798 MJ Grand Hotel so at the Good Friday High Life Bash and our band bar and a Easter branch buffet so Chassis 28th March at the 2nd April. Now Good Friday High Life Band music, 29th March, 3 p.m. to 11 p.m. Say only baby kwa. So makwa usa de yako kwa unwa. Odi ya ubet miyami yeshia mo ewa MJ Grand Hotel. 3 to 11 p.m. 29th March. And a Easter branch buffet non so 31st March 2024. And we are 12. We are non dumieno. Edukosi no 9 ewa MJ Grand Hotel East Legon. Ewa no one more yeno. Enti trumike uni she ye kurano. Mr. Yankonkoji yani kakra ewa MJ Grand Hotel. Na de nika wo mumu ne se we o continue awaba. Oma be fall from airport do be call obanso a rooms no so ho ye fine. Omaduane so ye de medi omaduane ne nanope na minim se 2nd April birthday no obi be se da booki ho ama me de fine no de won so aya de nti uba won ma internet bibia nso ye adwuma na do ho ahyemu de maka yachi ebia wo penchiremu a fra 0531 020238 0531 020238 and 0540 121836 0540-121836 now on the MJ Grand Hotel Akasa St. Andrew Senior High School about time Mr. Ope School Padoba Akoye Senior High School Fanoko St. Andrew Senior High School omo ye courses ni nyina bi omo board no ho nti ba bia wo bia wetime de wabofra no aba St. Andrews Senior High School now wabehua de for 0244696911 0244696911 and 0207891004 St. Andrew Senior High School now do bano abo eremo wadaroma mame twame homra yentie fufu party ye bo wonka ye senya me ya dom a 1st April ye Easter Monday fufu party ye ohia ne wasanka team fufu ne rere nkwan akokọ ne kon ne da so unya we ya uni ano pe adwuma wo ye didi aduane emu oduo watumi anya energy no e de aye adwuma nti 6 am pepepe eye dwoada ebe na se ye nim ha yi a wo wonim kokomlem ne bra fo wasanka ne bra
mbeju fufuo ne di free mame komra me another one wo ho ye ba ye beto so